Hoy preparamos sopa de ajo para Semana Santa. Vamos a poner en una cazuela un buen chorro de aceite de oliva y una cabeza de ajos laminados y lo vamos a dorar a fuego lento. El pan duro del día anterior lo vamos a hacer láminas muy pequeñitas y lo vamos a sofreír con los ajos. Ahora le vamos a añadir un par de cucharadas de pimentón, le puedes poner dulce o picante, el que quieras, yo le suelo poner una puntilla, y lo vamos a cubrir de agua o caldo de pollo o de verduras o lo que queráis. Y lo vamos a cocer 20 minutos. A los 20 minutos le echamos un par de huevitos y a disfrutar de una sopa de ajo perfecta.